سادتي مرحبا بكم. هو تنقلنا توا في اخر النهار ديما في البحث عن حاجات عروض جديده. لقينا لكم فيلا خارقه العاده فيها ان ريتشوسي كامل وسكن توت سويت وفيها ان بريمير ايتاج ودوزيام ايتاج اناشفي. فيلا مبنيه على ارض واسعه فيها ان بيل تيراس وجنينه اكسترا اوردينير فيها عده اشجار مثمره. Donc dans une zone calme. Pardon, sans oublier si Galeb, le studio. معاه استوديو معاه صحيح. studio, نعم. Donc studio en plus pour les invités اللي كان عندنا des invités. Absolument. Donc هذا لو ستيل دو فيلا بالنسبه للناس اللي يلوجوا في الكالم والترونكيليتي. Donc on est à 2 pas du centre-ville, ماناش بعد برشا en voiture on est à 5-10 minutes. Oui. Dans un quartier reposant. تشوفوا في دي فيلا معناها ديسبرسي. لهنا عندنا une villa en face. On a une autre villa de l'autre côté, donc c'est une zone فيها quelques villas وتتميزوا لي فيلا لهنا بالمساحه الشاسعه نتاع الارض نتاعهم. نعم. Donc c'est un prix spécial بالنسبه للناس اللي يحبوا la tranquillité. D'ailleurs le propriétaire c'est un retraité ويسكن لهنا donc il cherche le calme. Donc pour raison bien déterminée il va quitter, donc il a mis ce bien en vente. Sinon كيما فسرت لكم معناها ça peut plaire à beaucoup de gens. حتى بالنسبه للانسان يحب يسكن على ميز هذا سا بو فير لافير. فما مكتب قريب، فما دي كوميرس ا دو با، العطريه ا دو با، فما القهاوي، فما دي سالون دو تي، فما لا فيردور بالنسبه للانسان يحب ياخذ بسكليت ويمشي يحوس هكايا ويتمتع بالطبيعه ويتمتع le bien-être. فهمتني؟ دونك فوالا بوكو دو بوتونسيال الدار هذيا. Juste derrière Dal, on a une très belle forêt. Très belle forêt. Olivrée, un mètre, et en plus que ça, il y a la montagne. Oui. Donc c'est reposant, c'est clément. C'est extraordinaire. بالنسبة لواحد مثلا يبدا يسكن في تونس on est à 2 pas يخرج على الاوتوروت 45 minutes يبدا في تونس ينجم يخدم. On est très proche de Nabeul, Grombellia, حمامات معناها قريبة لبرشا بلايص. Voilà. Donc باش نعملوا لا فيزيت نوريكم les différentes parties de cette villa. Une maison qui s'étend sur 600 mètres carrés. Voilà. Le rez-de-chaussée fait 200 mètres, oui, 200 mètres couverts. équivalent نتاعها في البريمير ايتاج والدوزيام étage 200 تنجم تكونوا فيلا نتاع عائلة كبيرة. Absolument. Tout à fait. Allez-y, on y va. تفضلي. هذا البورتاي نتاع الدار ندخل فيه فوق دونك une porte d'entrée. Tout à fait. وتنجم تدخلوا في لهنا في l'entrée هذيا voir 2-3 voitures facilement. En plus عندنا un garage juste au fond. garage معناها en cas de besoin نجموا ندخلوا فيه كارما. Voilà, on y va. نبداو نعملوا بكم une tournée de l'extérieur. تشوفوا l'extérieur jardin les terrasses. garage وبعد ندخلوا داخل نشوفوا شامبر بار شامبر. نعم. نبداو بالاستوديو. نبداو بالزالونتور نتاعها. جراج واسع وفيه بتيت فينيتر بور لايراسيون. الضوء ايش عارفين الضوء دونك بتعداو من هنا الجاردان. وي تفضل. نتعامل مع هذه الوضعية الجديدة مع المحافظة على التوازنات الكبرى خاصة فيما يتعلق بعجز الميزانية. Donc quand on est à l'extérieur du centre-ville, donc il faut toujours avoir il faut toujours avoir de l'espace. وفيه l'espace هذايا نزرعوا كيما تشوفوا une variété de végétation. On a des arbres fruitiers différents à part les oliviers. عندنا واحد اثنين ثلاثة أربعة شجرات زيتون كبار ينجموا يعملوا لنا العولة بتاع الزيت بتاعنا. سينون فما خوخة، فما أبريكو، فما تفاح، فما بوسع، فما دي فيغي. دونك une variété de plantes. والدار هذه تتميز بين دوزيام بورت خاطر حاجة مهمة سي غلاب. نعم. الفاساد عندنا الفاساد الأخرى من غادي. نعم. وعندنا من هنا لا دوزيام انتري. Voilà, tout à fait. سي غلاب هنا c'est la rue qui mène directement à la forêt. هنا نروحوا نلقاو une très belle olivrée. وحاجة مهمة في البلاصة هذه سي كو تتمتع المنطقة هذه بأعذب ما في الكابون.
دونك وفما صدقه ثم سباله هنا شيشمه كما يشوفوا فيها صدقه جاريه دونك زوت لي باساجي ولا لي زورجينو ولي اوتوكتون دو لا ريجيون يجيو يحبيو الماء دو لو دوس هيبر دوس ما عندكش فكره دونك هذا هو Donc voilà, la deuxième entrée. Oui. Entouré par يعني حيط داير tout au long de la maison, حيط عالي donc ça permet d'avoir plus d'intimité, hein, donc plus de sécurité. تحس روحك à l'intérieur de ton paradis, hein. Tout à fait. Voilà. Donc نكملوا من هنا. Donc, c'est une toilette d'extérieur. Donc, une toilette de plus, c'est toujours bien. Lavabo, donc. Oui. Surtout quand on était à l'extérieur, c'est rien, donc peut-être. On n'a pas besoin de on n'a pas besoin de chauffer là. On a les escaliers, on a le premier étage. Donc, ici, on a l'arrière-côté maintenant. On a un petit jardin. Maintenant, on a l'installation des bouteilles de gaz pour le chauffage central. Ou chaudière, donc nous je là. Ensuite, on a un petit coin, le reste du jardin. Après, on a les cheveux pour le voilà. On va mettre en four, c'est mauvais. Alors. Donc, طلعنا احنا le premier étage tout d'abord باش نوريكم la beauté du paysage, un paysage extraordinaire. نبداو من هنا نشوفوا la montagne de Hammamet. شوفوا la beauté de la nature. Avec une belle végétation juste derrière, avec ça donne beaucoup d'oxygène بالنسبة للزون. Sinon la forêt sur la montagne. والبلاصه هذه يعطولها يمشيو لها سبيسيالمون يجيوها الناس من برا ويطلعوا لها باركوا هذاك يعملوا فيها دوره. دونك سي ان بيزاج اكستراوردينير, une zone très belle. Sinon de l'autre côté باش نشوفوا une autre vue اللي هي الفيو sur mer. Donc voilà, on a une vue très dégagée. شوفوا الفيو من هنا. Une vue très dégagée sur la mer. Donc le deux étages هذوما en cas où نحبوا نعملوا un étage في le premier étage, دار أخرى في le premier étage وواحدة في le deuxième étage, c'est possible. Donc عندنا البنية حاضرة نقسموها ونكملوا. وça peut être mis pour la location. تكون عندك un étage pour la location, premier étage وتاكل في le deuxième étage. على خاطرش نجموا نعملوا لهم زادة une entrée indépendante. فما دروج جايين à l'arrière de la maison وفما possibilité d'ouvrir une autre porte. ولا العائله كبيره يبداو ولا كان عائله كبيره تحب تتوسع تعمل بل جراند فيلا دونك تنجم تحلها على بعضها. دونك هاو زاد باش نخرجوا من سو كوتي لا باش نوريكم الفيو من الكوتي هذا. دونك شوفوا الديار اللي موجودين هنا ماهمش ديار نتاع دي بيت ميزون, كلهم دي جراند فيلا. وهذوما ناس يخرجوا لبرا يحبوا هكايا ليسباس ويحبوا donc باش يبداو فيجيتاسيون بيزاج فيردويون. فوالا هاو اون فيلا لهنا, اون فيلا ريسونت هاي مازال تبنات لهنا. دونك وعندنا بلون اكلاتون يعمل كيف. وعندنا لهنا اون غروند تيراس. شو محلاها التيراس هذه؟ يعني كي تتقد بعد تولي تبدا واحد ساهل هنا ويطل على البحر ويطل على لي بيزاج اللي وريناهم لك. فوالا دونك احنا موجودين sur une route goudronnée, une route principale. Donc nous n'avons pas de problème d'accès, donc facilement accessible. La fameuse piste, goudronnée. Voilà. Donc on a 200 mètres là ou 200 mètres de four. Plus نطلعوا الفوق وتولي الفيو très dégagé على البحر, تولي extraordinaire. هاي تو باش نهبطوا à l'intérieur.
نوريكم لي شامبر. قداش عندنا فيها S plus 3 si S plus 3 salon plus. à part le plutôt studio. Hein. 2 plutôt salon et salle à manger plus 3 chambres. Excellent. À part ça, ثم الجراج والستوديو كيما حكينا. Excellent. On y va. نعاودوا نرجعوا ندوروا من برا باش ندخلوا بالونطري برينسيبال باش يفهموا الدار خير. دونك احنا توا على هنا لونطري برينسيبال ها هو نبداو بالاستوديو دابور. دونك هذايا استوديو. نعم. فوالا. 12 حاجة. دونك هذايا سي ان ستوديو اون بلوس فيه اون كيتشينات ان بتي سالون شامبر ا كوشي و سال دو. تري امبورطون دافوار ان بتي ستوديو كيما هكا. Ça permet d'avoir une certaine indépendance بالنسبة للزميلين ينجموا يبداو على راحتهم. Voilà. Voilà. Donc, هذا en ce qui concerne le studio. هو وين habité là? دونك هذا التراس تو ندخلوا للدار. أول ما ندخلوا نلقاو Un grand salon. un grand salon. Ouais. Voilà. Salle à manger, au séjour. Le salon séjour هو هذا séjour وهذاك الصالون. Ouais. دونك ومنقسمينها بالقاعات و salle à manger. Salle à manger. Voilà. Donc toujours Une grande fenêtre, c'est fait نجلب انتباهكم على الشبابك خاطر الشبابك مهمين ياسر في الدار. l'aération. Enfin une grande fenêtre من هنا. Ensuite عندنا في السجور هذايا عندنا une autre grande fenêtre وعندنا الباب pour l'aération. باش نبداو بالبيتونات ندير البيتونات. هي كنا البيت قعاد نستغلوها زاد. دونك هي سي اون شامبر ا كوشي دونك تو هما يستغلوا فيها كبيت قعاد. سينون سي اون شامبر ا كوشي دو سوبرفيسي كوريكت فيها شباك كبير. Ensuite هذه لا شامبر بارون لا بلو غروند شامبر. وي. فوالا. عطاك شباك زاده واسعه كبيره البيت هذه دونك تعمل 4 sur 5 je pense. Oui, 20 mètres carrés. ثم لي 20 متر كاري. Hein? Ensuite, On a une troisième chambre. troisième chambre. Chambre enfant. C'est la chambre pour les enfants, toujours chambre avec fenêtre. Hein, Oui. Voilà, Il vient. il y a les moins grandes de Tamil dans les 16 mètres carrés, voire 14 mètres carrés. Ensuite, nous avons une salle de bain. Donc c'est une salle d'eau plutôt, avec cabine de douche. Voilà, ouais, ça aéré. La cuisine. Et ensuite, on a la cuisine. C'est-à-dire la cuisine. Alors, la cuisine, elle est spacieuse, hein, spacieuse, aérée. Donc, c'est une cuisine. تهز طاولة تاع كيداش. فيها les éléments تاعها. فيها العود. فيها une plaque. Voilà. Très bien. Donc هذه الدار حابين نوريوها لكم، تفضلوا معايا. Donc هذا باش نعطيكم الملخص توا. Donc c'est une villa dans la campagne de Hammamet. Elle est à 5-10 minutes en voiture du centre-ville. فيها la superficie totale 600 mètres carrés. فوق 200 متر مربع S+3.
habitable tout de suite. Un studio, un garage. Premier étage 200 mètres carrés, deuxième étage 200 mètres carrés, donc en total le couvert 600 mètres carrés, sur 600 mètres carrés terrain. Sans oublier le jardin derrière. Voilà, oui. Donc le tout à 250 000 dinars. C'est une belle offre. Hein? C'est une très belle offre, oui. Donc veuillez nous appeler sur le 54 040 771 ou elle. Le 97 651 597. Merci, à très bientôt.